Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. iKaizer Chiefs baphulaphula ke ixakene nento zothi ga ngoku iyawudlala imidlalo elandelanayo emikhulu, futhi ke kwimintsuku nje ezine zalapha evekini. Awukhumbula into yokubana ke abafana abadala aba beKaizer Chiefs bangumgqibelo bebendulukile bebheke phaa kwilizwekazi ke lase-DRC, apho bebodlala khona ke umdlalo wabo nelaqala lapha elibizwa kubana yi-AS Simba, bedlala imidlalo ye-CAF Confederation Cup, apho ke abafana bokuthula noxolo bathe babuya nezinqanda amacala 0-0 abafana abadala. Ngoku xa bebuya lapho balungiselela ukudibana pha neqela lesiwelele FC pha ngolwesithathu baphulaphula ke bedlala umdlalo we-Betway Premiership. Nawukhumbula ke xa besuka apho ke ngolwesithathu ngomgqibelo futhi eDobsonville Stadium bawube besamkele laqela ke lapha eDRC i-AS Simba kumlenze wesibini ke we-CAF Confederation Cup ngo-3 o'clock emalanga. Yiyo loo nto kuthiwa ke imidlalo eKaizer Chiefs isondelelene ixananazile kule veki. Kwawufuneka ke bengathi ke abafana beKaizer Chiefs baqoshela umsila, baqine, bomelele, ngoba lena ngoku into ifuna amadoda omeleleyo baphulaphule. Siselapho ke kulo mdlalo wabo nesiwelele we-Betway Premiership pha ngolwesithathu eFNB Stadium. Ithi ke le nto ke baphulaphule ke isiwelele FC ezika Lehlonololo Siyema zihleli pha kunumber 14. abafana abadala bafuna ukusuka ke pha bafuna ke ukusuka kula position ke noko bachwechole ngezantsi, bedlala ke neqela leKaizer Chiefs elilele pha kunumber 4 phantsi kweBetway Premiership abafana abadala. iKaizer Chiefs ke nayo ifuna ke ukulwela pha usondela pha ngezantsi konumber 2 konumber 1, njengoba beniyazi ba abafana abadala bebevulela isizini behleli pha kunumber 2 bephikisana pha neqela ke laseCoco United. Ngoku abafana abadala bahleli pha kunumber 4 belandela pha ke iOrlando Pirates pha kunumber 3. Ithi ke loo nto iKaizer Chiefs nayo ifuna ubuyisa ke isidima sayo pha ngomso gxebe ngolwesithathu xa bedlala pha neqela ke lesiwelele FC. Neqela ke lesiwelele FC nalo lifuna usuka pha kunumber 14 ke nalo lehlele ngezantsi. Akho mntu waziyo ke into yokubana kwenzeka ntoni napha ngolwesithathu. Yonke ke loo nto kwawunyanzeleka abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs ke baphakamisa intloko, bamise indlela yokucinga, bazinze kakuhle, ngoba le nqanawe yabo bayiqhubayo ekusengathi ayibheki kwi-direction abafuna okanye kumele ibheke kuyo ngendlela thina ke esiyibuka ngayo, ngoba ebeke kwenzeka ngolwesithathu kwafumaneka omnye uluzi. Ndiyakuxelela zawungena ke questions nemibuzo phezu kwentloko zabo pha emveni kwemetsha ngolwesithathu ekusengathi ngebemisa ingqondo bazazi into yokubana bangabaqeqeshi pha akasekho naphi ebebeme ngayo pha phantsi kwekhwapha lakhe. Ndifuna ukucacisa nje loo nto ke baphulaphula ke. Enye into yokugqibela ke ndihlale kwethi vam, iKaizer Chiefs ke nikhumbula into yokubana ke isabethwe kanye ke lapha ke phantsi kweBetway Premiership ke apha ke kule season. Orlando Pirates seyiluze kabini apha ke kule season. Ndifuna uthelekisa ke nto nje ethile ke lapha ke kule nto caba ke iKaizer Chiefs ijongelwa phantsi kakhulu ngokungathi ke ayenzanga nto okanye ke iweek ngale ndlela okubala ke ingathi ingathathwa serious xa kuthethwa. iKaizer Chiefs aluze kayi-1 kule league, Orlando Pirates iluze kabini. Akho mntu wazi into okubana ke izawuluza kangaphi kusukela pha ngomso kuya pha ngolwesithathu, ngoba ngoku igqitywa ibethwa pha kula mazwe lapha eAfrika, ibethwa pha ngo-3-0 ibuya iAfrika sophisa amaBhakaniya. Injalo ke baphulaphula nto bandigqithise nje loo nto. Nani ke nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.